دستوركم ضحية تاع اليوم ممثل، هضروا لي عليك بزاف وانا حبيت نكتشفك ونشوف ردة الفعل تاعك في دار الخلايع. يا مراد وجيت وش راهي يستنى فيك يا دا؟ واش راك تحوس؟ واش بيك؟ صح دوك نجيب لك. مرحبا بكم. وراه المفتاح مراد، تعطيني دقيقة المفتاح تاعك. هو عندي. Bonsoir. Je suis le propriétaire de la maison. Alors, c'est Abdelaziz. Et on m'appelle Max pour les intimes. Parce que c'est cher en France. Bonjour. Bonjour. Mounira, non? Mounira, oui, c'est Mounira. الله يبارك. محمد وهنا؟ Rahna, eh. D'accord. مرحبا بك. الله يسلمك. Vous voulez pas que je vous fasse un petit peu l'histoire de Bram? Oui. ها؟ معليش؟ واش كاين؟ Ah, c'est important, c'est important. Ça, c'est la maison. Plutôt, c'est la tombe de Baba. الله يرحمه. Anna, il a travaillé week. Il a travaillé pour ces gens-là. Donc, Kenes, Khameki. C'est un héritage, en quelque sorte. Moi, je cherche quelqu'un qui va s'occuper de la maison. Oh, ne vous inquiétez pas, on nous raconte beaucoup de choses. Sans dire, les zombies, les fous. Mais regarde pas, allez-y, bienvenue. Merci. مرحبا. Qu'est-ce qui vous arrive? اش كيوضع؟ اش بيك؟ سامحني بس انا ما نهضرش مليح العربية. داكور. ما نهضرش مليح العربية. بس يعطيك الصحة. مرحبا يسون. ميرسي. هاي هيا باسكو تخلق لي ريبيتيسيون هيا. d'accord, ok. أنا كان كيف 3 paquets. Le corps a besoin de santé. Hein? Le corps a besoin de santé. Deux? Le corps a besoin de santé. Ah ouais. Ah oui. مرحبا يسون. مرحبا بكم. الله يسلمك. ميرسي. Madine Mounira, installez-vous ici s'il vous plaît. أرواح باش نروحو من بعد غتخدام. عيينا. Je vous attendais depuis longtemps. ديزولي. نستنى منيرة. والله غير كانوا عندي لي ريبيتيسيون كملنا حتى ل 8:30 باش كملنا. c'est le... ديزولي. معليش. والله ديزولي. Voilà. Moi j'aimerais نلقى بنت الفاميليا. ميرسي تعيش. Parce que c'est un peu sentimental, un peu particulier. Donc le prix c'est symbolique. Mais désolé, شكون محمد؟ C'est toi Mohamed? Non, il va venir. D'accord. Moi c'est Abdelaziz et Carlos, c'est le propriétaire de la maison. Et Mohamed m'a parlé de vous. D'accord. Donc on attend donc que vous buvez quelque chose. Merci. Et... Trache. Non, ne vous inquiétez pas. Hein? 2 minutes. D'accord. أنا مانيش بنت فاميليا يا خويا. عندهم الحق الشيشيهم عنده الحق. صح اسمع كي قال لي بنت فاميليا صح حسيت حاولت يجي يخطب. شنو يا مراد حسن نشوفوا الدار نزيدو نهضروا مع السيد. نابورت كو. واش دايره؟ شبيك مراد؟ لا تسنى السيد ما ارواح هذا السيد ما جاش شبيك. روح.
فيك مراد؟ وش فيك وش فيك؟ وش فيك؟ أنا خايفة. وش فيك؟ وش فيك؟ اصبر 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 اصبر. يجينا هذا نهضروا معاه. يا